Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгин Чычаас учаастагар олох күөстүү оргуйар. Манна түөрт эдэр ыал олохсуйан бэйэ хаһаайыстыбатын тэринэр былааннаахтар. Кинилэргэ биһиги коллегаларбыт ыалдьыттаатылар. Саха ыалын сиэринэн дьиэ туттан, кэтэх хаһаайыстыба тэринэн эдэр дьон тыа сиригэр олохсуйара элбээбитэ биллэр. Ол курдук Горнай улуус Маҕарас нэһилиэгин Чычаас диэн учаастагар хас да ыал олохсуйбут. Кыһыннары-сайыннары манна сүөһү, сылгы ииттэн оҕуруот аһын үүннэрэн түөрт дьиэ кэргэн ньир бааччы олороллор. Бу учаастакка олорор үчүгэй өрүттэрэ уонна бу эбэбитигэр разы балыктыыбыт, хайыыбыт уонна ыллана кэм туох чөкө иһир буолар. Ыраах иҥ Атаак булаанытым бэйэм мин оҕо хааҕым бу өтөх хааспыта. Ол иһин таманы кэлэн дьиэ туттубутум. Айыннары кыһыннары уот күүс баар, аа сибээс баар. Одан тугатан үчүгэй. Дьоннор туох ииттэллэр, сүөһү ииттэллэр. Основной сүөһү, сылгы, куурусса. То биһими манна эмиэ оннук тем былааннаах бу кэлбиппит. То былааннаахпыт, былаамтыы турар. Сылгы, Оҕуруот ота туоҕа сирэ да туох да пригодной им да баар буоланна. Ол иһин ону курдук былааннаахпыт. Учаастак иһин кэҥээн эрэр аһаа. Бу холобура эмиэ бу дьиэ тутта сылдьаллар, дьоннор уһаайба ыла сылдьаллар. Уоннаттан туох бу кэҥиирэ үчүгэй бытта. Элбэх киһи кэлэн ылла Ол бу баар Тутуллуох хайыат кэнники. Чычаас учаастагар кыыл иитэр ферма, ону тэҥэ Тускул саха ынаҕын иитэр тэрилтэ Маҕарастааҥҥы филиала баар. Саха сүөһүтэ билигин сүүстэн тахха төбө баар. Ол быыһыгар уонтан тахха төрөөн турар. А туохтар убайдара где-то биэһинчэ баар быһыылаахтар. Былырыыҥҥы төрүөхтэр эмиэ отуттан тахха баар. Саха сүөһүтэ уонна эттэххэ барытынан тулуурдаах, туох быһыылаах Тымныыга да кыһаллыбат, аһылыгыгар игин улахан туоҕа суох, иримсэҕэ суох. Металлааҕар иһин быдан хымнаҕастар. Киһи ылан сиэттэ да бараал, илдьэ барар. Ханна баҕар илдьиэхэ. Кыһаллыбаттар сентименталын. Онно быдан атыттар эбит. Диэн аата мин бэйэм бу үтүө сылтан ордуу үлэлээммин сүө ба сүөһүлэр уопсайынан. А так Маҕараска манна икки аҕыс эһэттэй аҕыска кэлбитэ. Хэттэ өссө күһүн кэлбиттэрэ. Онтон аҕыска уже хайылыкка көспүттэрэ. Онно көһөртөөбүппүт. Бу курдук тыа сиригэр эдэр эрчимнээх дьон олохсуйан, бэйэ хаһаайыстыбаны сайыннаран инникигэ эрэллээхтэрин көрдөрөллөр. Князь Спиридонова, Роман Дмитриев, Саха телевидениета, Горнай.